Uvoti wezomlando uDokotela uGugu Mazibuko ugeqa amagula ngalempi yaseSandlwana nanokuthi yaqala kanjani. Isisusa sempi yaseSandlwane yasuka ngoba uZulu wayesekhathele imithetho eyayiphoswa amangisi ewaphosela uZulu ngesikhathi kubusa isilo uCetshwayo kuyisona esasesihlalweni. Lokhu ke kwenza ukuthi uZulu uthukuthele ngoba kwase kunemithetho eminingi sebethi amabutha waphele abantu abayeke ukufaka amabheshu abangene enkolweni sekukhona nemingcele ukuthi ngale isesilungwini ngapha eKwaZulu. uDokotela uMazibuko uyachaza ukuthi kwenzekani kulentaba iSandlwana ngesikhathi bambene ngehluthu. Ayasuka kanjalo impi kodwa ekugcineni uZulu Wanqoba kwazi ibhece alala phansi amangisi. Intatheli indaba zeSABC uVusikhumalo uyena obelandela lolu daba isikhathi eside uthi lempi ingumlando kwaZulu kodwa wathi ikhona izinto ezithile isasalele ngemuva. Okuxakayo kumanje ukuthi akukho okubhaleke phansi khona kuyisigcina magugu la kuzobhalwa khona phansi okuzofunda izizukulwane nezizukulwane ezilandelayo ukuthi uZulu imapha amaqhinga namasu asebenzisayo ukuthi anqobe nakuba kukhona kubhaliwe kwezindawo kodwa ikhona imizamo ukuthi kube khona isigcina magugu esokwakhiwa endaweni ngqo khona lapha eSandlwana. Lempi yathi uma ngabe isibikiwe emathongweni kaZulu impi yasinikela khona ke eSandlwana uZulu engasagayelwa mphako impi holwa untshingwayo khoza eyiphaka futhi umdidiyelwayo omkhulu. Izazi zomlando zithi kwathuma amabutho kaZulu esewabona amathenda amasosha amangisi aphikelela kuona ngokukhulu kuzethemba lokhu ekhuzisaka esithi usuthu okuyisake sasiqanjwe empini yaseNdonda kusuka. Kuthiwa ke la amaZulu akhombisa okukhulu ukukhalipha kulempi ngoba kwathuma sekuliwa ibutho likaZulu laligwazi ingisi lithi uma ngabe selilele phansi ingisi uZulu alikhumula umfaniswano uqoko uyena nokuyinto kuthiwa yawadida yawaqeda amangisi. Wanqoba kanjalo kuZulu wayephethwe ingonyama uCetshwayo ujinini ndomnyama ongabende bezingweni ngonyama ongangamabuye izibazo olwande nothukela usinakanaka sencwadi beyibhalome imade kwabamhlophe abelungu. NginguCalvin wakwaDlodla eindabeni zeSABC.